ug kadait sayang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw ang nagawagtang sa sala sa kanlibutan. Kaloy kami, kaloy kami. Ikaw ang nagalingkod sa samahan, dawatang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon po, Hesukristo. Oban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amin, amin, amin.